Thainai iniu makhiamkhai nibo palamniu, Christian ringtingga Bible kapabo kakenbo haise pageng bam chang bamme, para thiu chang thiu-e. Chiudi sisuang para thiu kahenbo, pageng bam kahenbo sira paramba si lukraleng kakenbo, paramba si aliuniu nde siaklo chiujiu Bible kakenbo niu pageng bam hene, para thiu hene chiujiu dinkhai ni-e. Bible haise foreign mai gu literature-e, foreign kadih lamsu tingkum sang sang wajiu masuangga chiujiu paliugu culture, tradition, custom, manner, khatdi paliugu geography, khatdi paliugu history, chiujiu language tamsinboga chiujiu Bible haise raokhai mibo-e. Foreigner mai piu khangkhat niu foreigner mai paphom khatleng chiujiu raokhai mibo-e Bible haise. Aliuniu Liangmai gu makum lungchun tacheng-tajai, custom manner gasu, lungchun gasu, makum gasu aliu Bible haise padao lakge. Bible haise chiujiu pagu tacheng-tajai, custom manner, khatdi pagu language, Greek, Hebrew, Aramaic ganiu chiujiu paliugu chalad jai haise tamsinjiu chiujiu raokhai mibo-e. Aliuniu Bible kakenboga chiujiu aliugu Liangmai gu makum, Liangmai gu lungchun, chiujiu Liangmai gu tacheng-tajai gasu aliuniu Bible kensai aliu Bible gu paramba si silu lakge. Foreigner gu, foreign gu literature-e, foreigner maileng, foreigner mai piu khangkhat niu chiujiu tingkum sang wajiu maga chiujiu tacheng-tajai tamsinbo, chalad tamsinbo ganiu chiujiu raokhai mibo-e. Siganiu de akinammai, nakinammai, asai kariumai, achimai, anahmai tu aliuniu Bible college ga chiujiu Bible training leng aliuniu langpadbo haise. Sirona makjiu Bible kati kamakmai layman mai lengdi chiujiu Bible gu paramba si lukraleng commentary kui kuibo, study Bible kui kuibo, dictionary, concordance kui kuibo chiujiu bamme. Sikumbo mania thanlujiu aliuniu Bible gu paramba haise chiujiu sikumbo gu mania ganiu di aliuniu chiujiu silu ra-e. Siganiu de iniu thainai dinkhai kanibo haise, aliuniu Bible kapabo haise pageng bam chang bamme, para thiu-e, chiudi sisuang para thiu kahenbo, pageng bam kahenbo, thoidam daolu rabo, Tingwang chunning, Tingwang gu machun silu rabo haisira Bible kakenboga nde chiujiu paramba haise silu ralo chiujiu kenbo niu chiujiu para thiu hene, pageng bam hene chiujiu dinkhai ni-e.